Saluton, kaj bonvenon al nova eldono de legado el mia verkaro. Mi estas Johan, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri nerdo. Amrakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 17 parton. Kaj ĉar ankaŭ ŝi estis streĉita malvarma nordgermanino, oni denove uzis la ŝnapson por ke ĉio estu ĝusta. Pro simpleco ĉifoje ĉiuj ricevis po unu glaseton, kiun ili eltrinkis ĝisfunde, kaj kun tio Johano estis bonvenigita en la familian rondon. Sofia nun havis la kuraĝon finfine kisi Johanon la unuan fojon antaŭ ŝiaj gepatroj. Ĝis tuso rememorigis ŝin, ke ŝi ne estas sola, kaj poste iom pli longe. Poste, kompreneble, la du junuloj devis klarigi, kiel okazis, ke ili spertis la enamiĝan fajreron. Sofia estis mia plej ŝatata knabino, kiam mi kune sekvis la germanan kurson lastan lernejan jaron. Tiam mi spontane pensis, ke se mi ŝatus aŭskulti samklasaninojn kvereli, mi ne enuos kun ŝi. Sed tiam la malnova urbo estis ĵus eniranta en varman fazon, kaj ne restis al mi energio por tiaj aferoj. Mi volas diri, kiel aproksimiĝi al Sofia. Ĉu tio okazis, kiam la kompanioj estis fonditaj? Demandis Sofia, kiu estis komence nekomprenebla por ŝiaj gepatroj. Ne, la muzikeldonejo ekzistis de pli ol unu jaro, sed la malnova urba firmao ankoraŭ ne estis pripensita. Tio okazis nur printempe, kiam la investanto venis sur la scenon, proksimume 6 monatojn poste. Baldaŭ poste mi transloĝiĝis en mian nunan loĝejon, sed mi ankoraŭ havis tro multe por fari por pasigi tempon kun knabinoj. Eble mi ĵetis rigardon al ŝi, sed la unua paŝo venis de Sofia. Ĝuste ĉe la unua festo post la someraj ferioj, mi havis la kuraĝon peti Johanon danci, sed kompreneble neniu okazis sub la okuloj de miaj samklasanoj kaj instruisto. Tamen ni babilis sufiĉe longe, precipe post kiam Johano klare pruvis al Monika kaj ŝia kliko, ke ili tute ne havas ideon pri muziko. Tamen nur poste mi konstatis, kiel profunde kuras lia propra kompreno, kaj baldaŭ poste mi fakte petis de li kison. Tamen li rifuzis, ĉar li diris, ke mi ne povas ŝajnigi kaj ke mi tuj brilus kiel lustro. Li verŝajne pravas, se tiu estis via unua kiso, Silvia enmetis. Se vi venintus hejmen kun tiu mieno sur via vizaĝo,
mi tui diros al vi, che vi acquiris al vi cor amicon, cae mi pensas che ec via patro rimacos. Tiel vi radiis, ciam vi fin fine haves min, Silvia, Stefano memoris, sed ni estis quelcain jaron pli agiae ol vi, char ni rencontes unu la alian nur dum nia stagio. Bone, jen ciu por hodiau. Daurigut sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, por che vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis.